Pauvin, hiche short video, video chomcha hi ina sei ding chu ipi ham itile, tui chungchang ina sei diuvin kadei in ahi. Ahi chu tui chungchang ihet them na ding uvin, thil tamtah hi, leiset a thil umdan ho hi, hetchen angai in, jilchen angai in, hiche dinga hi, tunia chomcha slide, video chomcha ina sem diu ahin, amasapen a hi tui iti teng uva ahile, sappao in water akiti jeng in, hiche chu ipi seina ham. Donthei, nitin ingaichat, nitin ihinkho uva ingaichat u thil ana hi in ahi. Ahinla tunia isei nom chu hiche lampa chu ana hipon, tui chungchang iseina uva kona iti henlang le Christ Center, Christa choisangna a Pathen loupina dinga iseidoh diu ham, tipa chu apoimo pen chu ana hi in ahi. Tui hi elements and sustainer of life ana hi in ahi. Hinna jouse a dinga thil poimo tah khat jong ahin, chule hinna support tu khat ana hi in ahi. Vannoi leiset hi ivet na ahile, leiset pumpi hi tui atamjo ana hi in ahi. Leiset pumpi hi tui hi 71%, 100 lah a 71 tobang hi tui ana hi in ahi. Tui hi jat chom chom in ana um in, abang hi meibol a um in, aban le tuipi in ana um kit in ahi. Hiche tuipi, leiset pumpi a tuipi ho hin, leiset pumpi hi 97 tobang hi, 100 lah a 97 tobang hi ana lo in ahi. Achuti ahile, leiset pumpi u hi, tui hi tamjo ahin, a leiset tahbeh hi lhomjo ahi, neocha ahi ti hi akimu thei in ahi. Vannoi leiset a tui jouse hi donthei ana hi kit pon ahi. Tui jouse hi donthei ana hi pon ahi. Ahinla, 100 lah a hi, ni tobang, thum tobang hi donthei ana hi in ahi. Jat ni le thum tobang hi donthei ana um in ahi. Hiche ho hi itobang a um ham itile, abang hi buhlhang in ana um in, abang hi, buh in ana um in, ahilou ahile, tui dil, dil tobang in ana um kit jin, ahilou ahile, gammang lah a hi, tui um ho in ana kihen ahi. Hiche ho jouse tui theng, fresh water, donthei mihem in atahsa ngaichat hi donthei hi, 100 lah a hi percent ni le thum tobang bou ana hi in ahi. Achuti le idonthei thil neocha hi tui hi ti hi imu thei uvin ahi. Tui jouse hi aumdan hi akibang pon ahi. Akhal in jong aum in, certain solid, liquid and gases ana ti uvin ahi. Hichu, eipao a ipi ti sei ham, alhang a um loi, ahilou le, atui a um, ahilou le gas, khu a um ti akihe thei in ahi. Vannoi leiset a hin, ivet na ahile, seven continent ana um in. Hiche seven continent komkah a hin, tuipi ho hi ana um in. Hiche tuipi hin, leiset ichennau, leiset pumpi jong hi, tuipi chunga kilap, ahilou le tuipi chunga hi a foundation kibol ti hin, Bible a kona kimu thei in ahi. Ahinla tunia isei nom u chu ipi ham. Vannoi leiset a seven continent komkah lah a hin tuipi jong hi jat nga in ana khen u hitin. Hiche ho ipi ham itile Pacific Ocean ahin, Pacific tuipi ahin, Atlantic tuipi ahin, ahilou le, Indian Ocean ti, Indian tuipi ahin, chule Arctic Ocean ahin, chule Antarctic Ocean ana hi in ahi. Hiche tuipi ho hi vannoi leiset a dinga hi, hetthei tuipi len tahtah ho hi ana hiuvin ahi. Hiche tuipi len tahtah ho hin athuh pen le alen pen dinga het chu ipi ham itile, Pacific Ocean, Pacific tuipi chu ana hin ahi. Pacific tuipi a hin Mariana Trench kiti hi tui lah a thuh pen, tuipi lah a thuh pen chu ahin. Ama hi athuh dan hi hiche hi, 11,034 meters ana hin ahi. Athuh ding dan dan chu, ga ngaito ding ahi 7 miles tobang ding hin, miching mithem hon ana kholdoh uvin ahi. Ingaito ahile, vannoi leiset a molsang penpen hi Mount Everest ti hi akihet ahi. Hiche Mount Everest ngel jong hi, 8,848 meters a sang ahin ahi. Ahinla thil kidang tah khat chu, lunglut um tah khat le het dinga phatah khat chu ipi ham itile, vannoi leiset a tui thuh penpen Mariana Trench ngel jong hi, hiche Mariana Trench a hin, tui thuh penpen a hin, Mount Everest hi ikoi ahile, nomtah a lhum mang thei ahi ti hi ihet diuvin, thanom um tah thil, iti sei diu ham, amazing facts ana hin ahi. Achuti ahile, abana hi tuipi len le thuh hi ipi ham itile, Atlantic Ocean ana hi ahi. Atlantic Ocean ahin, abana, Indian Ocean ahung hi kit in, Arctic Ocean ahung hi kit in, aban chu ana ve kit in, aban le hin, Southern ahilou le Antarctic Ocean ana hin ahi. Hiche ho lah a, ajo lah a ina sei u. Alen pen Pacific Ocean, chule athuh pen Pacific Ocean a Mariana Trench akiti in ahi. Adang pen dinga hi Arctic Ocean a North Pole lang ahin, hiche chu Arctic Ocean hi adang pen le aneo pen ana hin ahi. Tua ihet theiu chu ipi ham, hiche tui chungchang isei nauva kona ahi. I leiset i chennau, leiset pumpi hi tui in achup ahi ti hi kichen tah in imu thei uvin ahi. Vetsahna space a kona hi i vet uva le tui, i chennau leiset pumpi hi adum in ahi. Hiche hin bailam tah a het thei chu ipi ham, vannoi leiset pumpi hi tui color ahi jeng e ti hi, blue color a kimu e ti hi bailam tah a het thei kit u ahi nahi. Vannoi pumpi hi tui atam dan le tui hi atamjo ahi dan chu isei tauvin. Ahile mihem tahsa chungchang la tui ngaichat jing uvin ahi. Miching mithem ho tin ana khol uve. Mihem lungthim hi, mihem lhu, i brain u hi, 100 la 75 tobang hi tui ahi ati uvin ahi. Chule i thisan jeng jong hi, thisan bouseh ham ina ti jing lai uve hin, ana hi poi nahi. I thisan u jong hi, 100 la a 83 hi tui ana hi kit nahi. Ahile i lungchang u la, i lungchang gel jong hi, 100 la 79 hi tui ahi ati kit uvin ahi. Aban i guichang ho jong eiho hin tui pang lou ding a i ngaito jing lai uvin. Miching mithem ho hin, doctor ho hin tin ana khol kit uvin. I guichang ho jong hi, 100 la 22, 22% hi tui ana hi kit ahi. Abana i vet kit nai le, i muscles, i tahsa pheo ho jong hi, 100 la 75 hi tui ahi kit in, i thin u, liver jong hi, 86 hi tui ahi kit in, i kidney u, i kal jong hi, 100 la a 83 tobang hi tui a kisem ahi. Mihem tahsa pumpi ngel jong hi, atamjo, 60 to 70% hi tui ahi, ti uvin ahi. Mihem khat in, mihem hina dol a hi tahsa uvin tui chan a ngaichat ham. Tuni in health message, damtheina chungchang in kisei ta hijongle, hiche video chomcha i vet nauva kona hi, tui hi ichan a mihem in i ngaichat u ham ti hi i hetchen u ka tahsan in ahi. Ahinla, tuni a tui chungchang i sei jing lai uva hi, i haimil lou ding khat u chu thil poimo tah khat chu aum in ahi. Pathen in leiset pumpi ana sem pat lai jong hi, Genesis bung 1 chang 1, the Bible account chu i vet nai le, a record na chu ipi ti sei ham, Bible tin asei in ahi. Ahin leiset chu alim le gong bei, tuipi thu tah a kikhang chule, achunga thimpi jing ahin, tuipi chu Pathen lhagao in aopkhum e ati in ahi. Leiset pumpi hi tuipi in ana chup e ti hi Bible in eisei jing pi uvin ahi. Hiche chungchang a hi, tui chungchang hi sei jing lai uva hin, thil kidang tamtah hi i het diu ka tahsan tai, lunglutna thei tamtah i het diu ka tahsan in. Ahinla, Pakai Jesu kamcheng hi i het, i haimil lou ding u aum in ahi. Bible a hin, Johan bung 7 chang 37 na hin, Pakai Jesu in asei, koi hile adangchah a chu ka henga hung hen lang don hen ati in ahi. Pathen hi tui toh ana kitekah jeh in ahi. Hinna nei jousen tui angaichat bangin Pathen hi tui ana hi jeh in. Dangchah jouse hi akoma che a tui akidon dingin Pathen, Pakai Jesu in ana kou in ahi. Johan bung 4 chang 13 a pat a 14 ina vet kit uva ahile iti asei ham. Koi hile hiche tui don chan chu adangchah kit ding ahin, ken kapeh ding tui don a vang chu dangchah kit lou hel ding. Kapeh ding tui chu asunga tonsot hinna tui nahsoh ding ahi ati in ahi. Ngaito leu hen, tunin i dangchah teng le tui don jeng in ahi. Tui jat chom chom i don uvin, ahinla hiche tui leiset a tui ho hi dangchah phatna ahipon ahi. Pakai Jesu in Samaria nu koma chu ipi ham, tui hiche tui don chan chu dangchah kit ding ahi ati in ahi. Ahinla ama hinna tui natoh ahin kitekah in, lhagao lama Pathen ateppi, tui chungchang a ateppi chu ipi ham. Pathen a kona hinna tuina chu ahi. Pathen toh kijopna, lhagao lama hinna, Pathen hetchenna, Pa Pathen hetchenna le mihem khat in ahinna hi, michonse ahi a, lhasam tah le thi ding ahi kihetna, hinna Pa Pathen chu i holnau, huhhingpu i holnau, Pathen ngailutna i kisanna pau chu tui chungchang a pat a i jil thei u, lhagao lam dinmun, lhagao lam thilpeh, lhagao lam a i phatchompi thei ding u i jil u chu ahi nahi. Tunia hi Amazing Facts tobang a hiche video chungchang a i vet u, tui chungchang, chule Pakai Jesu in, Pathen hi ama hi tui toh ana kitekahna tamtah um u hi i phatchompi diu ka tahsan in, aban le hiche video channel hi ina subscribe uva, hiche tobang Amazing Facts jat chom chom a hung ki upload be ding ahin, health message toh kisai ahin, ahilou thil jat chom chom biblical concept a thu hung kisei ding ahi. Hiche ho hi na phatchompi nom a, na hinpi nom a ahile, hiche channel hi subscribe na kibol a, nangin na phatchompi ding ahi ti hi ka tep thei ahi, ka kipah e, Pathen phattheina boh hen.